òige. A Dhòmhnaill, seall, prìob a thòrr aghaidh nan eilean. Chan eil an t-àite cho brèagha ri na Hearadh, a Dhòmhnaill. Sin agad e, a Ruairidh, tha e a cheart cho brèagha, tha na h-eileanan nas bòidhche cuideachd. 'S cinnteach nach eil sùil agad san clann de na Hearadh, 's e cho bòidheach 's a gheibh an Leòdhas a' feitheamh aig an t-samhradh. Tha làn fhios agam nach eil, 's canaidh mi seo mun t-seisean. Bheireadh e buadh air carraigean na Hearadh, no tha mi seo mo bhealach. Nì thu a-mach cuid de na bailtean an seo. Cò am baile a dhèanas tu a-mach? Bidh an t-uabhas againn an dùisg, 's bliadhna ùr a' tighinn a-steach. Bliadhna ùr eile! 'S math a bhith ga faicinn. Uill, bliadhna ùr mhath dhuibh uile, ge b' e dè a bheir i leatha. Leithid shianta, a Mhurchaidh! Tha i deiseil, eil fhios agad, cha mhòr gun do rinn sinn na chuir sinn sa chloch. Bha a' chiad a' cur gu math làn le daoine. Thuirt cuideigin gun robh còrr air 500 duine a' feuchainn air Steòrnabhagh an-raoir. Cha robh an t-sìon air a' chùis a dhèanamh leatha fhèin. Tha e math a bhith dìreach mar a tha. Ò, nach e a tha fuar. Siuthad ma-thà, chan eil sinn buileach a-staigh fhathast. Gabh òran eile Leòdhasach a chumas am blas rinn mus ruig sinn. An e blas do chiall, a bhalaich? Mas gus mise mo bheul a-muigh an seo, cha dèan i tuilleadh. Chan ann tric a bhios i dùinte co-dhiù. Ma thèid mise tuilleadh gu Leòdhas an cruinneag, ma thèid mise tuilleadh gu Innis nan Laoich, ma thèid mi beò gu Leòdhas nan Mòine, cha till mi beò às gun òrd an rìgh. Ma thèid mise tuilleadh gu Leòdhas an cruinneag, ma thèid mise tuilleadh gu Innis nan Laoich, ma thèid mi beò gu Leòdhas nan Mòine, cha till mi beò às gun òrd an rìgh. Is math a rinn thu. An e fearann an rubha a tha sin? Cha dèan an rubha, nach e? Nach e a tha dol faisg leatha? 'S math thèid greis ùr a th' agaibh a thàinig sinn an seo an-uiridh. Siuthad ma-thà, tha sinn gu bhith a-staigh. Tha mi a' dol a leigeil beannachd leis a' chòrr. A Mhurchaidh, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn air an cladach an seo. Èist, a bhalaich. 'S ann a tha thusa air mhuinntir na Hearadh. Dè am fios a th' agadsa? Cha bhithinn cho cinnteach. Tha rudeigin mu ghluasad na fairge nach caomh leam. Tha mi nam shuidhe ag èisteachd ribh, agus tha mo chridhe a' tuiteam balach nam choisneachd, 's mo shùilean a' toirt a-steach balach nam chluasan. Amharcaidh sibh air cainnt ag èirigh 's a' tuiteam mar thonn air aghaidh fhuar a' chuain, 's an-dràsta 's a-rithist a' briseadh air creag bhiorach caoimhneadh. 'S an sàile a' tighinn gu bàrr ann an glas chluain ur sùilean. Bha e air an ròp an uair a bhris e, agus bhris ar cridhe cuideachd, le call an ròp a chalmadh air an robh grèim gràdha agaibh, fhad 's a bha sibh a' streap suas nur leanabh. Agus aig aois 10 bliadhna, cha robh agaibh ach cuimhne air a' chreag a bhiodh gur cumail còmhla, 's gach dòchas a bh' ann ur sùilean air a' bheatha tron oidhche ort, tro gach bliadhna ùr an-diugh. Charaich iad a' chreag agus dh'fhàg sin toll. Chruathaich an sàl ur beatha agus chum e am pian ùr. Agus dh'fhuirich e nur sùilean cho goirt 's a bha e riamh, agus tha pian na caillich cho geàrr ri pian na nighean. Agus tha ar cridhe briste a' cuimhneachadh ur h-athar, oir bha athair agaibh. Dè an uair a tha e a-nis? 20 uair na srath. Tha e 30. Aidh, 30. Siuthad, Ishbel, tha e cho math dhut ga chur dha leabaidh. 'S fheàrr dhòmhsa a dhol dhachaigh cuideachd. Na gabh thu fhèin air a' phioc, a Mhagaidh. Chan urrainn dhomh. Chì mise e sa bhata ma-thà. Bidh sibh tioram mun a' chiad char, nach bi? Bidh. Abair gum bi an eaglais seo làn nuair a ruigeas a h-uile duine dhachaigh. Bidh, bidh. An d' fhuair Graham biadh? An robh thu shuas aig taigh an t-Ach? Bha. Tha an drùidhear gu fad ann ma-thà. Fhuair mise cadal, rinn e fhèin. Tha tòrr bhalach an siud fuar ort. Am faca thu? A bheil solas làidir a bhith againn? Am faca thu càil? Am faca thu duine? Chan dèan mi a-mach càil ri seo fhathast. Tha e fuar, 's bu chòir dhut a bhith seo. Tiugainn air ais gun taigh an t-Ach, a Mhuireadhaich. Tha e a' cladhach. Beagan. Chan eil mòran. Bha mi ann an sin nuair a bhuail e na creagan. Cha do thuig mi fhèin an toiseach dè a bh' ann, dè a bha a' tachairt. Thàinig e starboard. Thàinig suaile a-steach anns an saloon, 's bhris cuideigin am balach na h-uinneagan 's dh'iarr iad chun an deck. Bha e làn, bha an t-uabhas de bhalaich air an deck àrd. Cha robh càil ach a h-uile duine a' dèanamh air a shon fhèin. Bhris mi a-mach doras an saloon, agus shreap mi suas am port side. Sheas mi air a' bhridge a' coimhead 's a' coimhead. Cha robh fhios agam dè a dhèanainn. Thòisich na geòlaichean a' gluasad, agus aig an aon mhionaid thòisich an fhairge gam briseadh. Bha lifeguard agamsa nuair a thuig mi gur e bualadh nan creagan a rinn mi. Shlaod mi às mo bhaga am belt agus rinn mi air an deck. Dh'fhairich mi an rigging. Chaidh tòrr a bharrachd ortsa dhan rigging. Chaidh, ach b' èiginn dhuinn tilleadh às. Bha an soitheach a' sìneadh gu starboard. Cha b' urrainn dhuinn grèim a chumail leis an ghluasad a bh' aig an crann. Cha robh belt agamsa idir. Thug mi dhìom na h-oilsgin 's leum mi dhan mhuir. Chuala mi an uair sin fear a' slaodadh ròpa fon t-soitheach. Thug e gu tìr i. Chaidh mi ga chuideachadh. Rinn thu math, sin far na chaill sinn na balaich. Dh'fhairich mi gu creag, a-mach bho na tonnan a bha a' bualadh 's a' bragail air a' chladach mun cuairt. Chunnaic mi an uair sin fear a' slaodadh ròpa fon t-soitheach. Thug e gu tìr i, chaidh mi ga cuideachadh. Chunnaic mi fhèin an ròpa nuair a chaidh an ròpa a chur an-àird. Chaidh mise is fear eile grèim air an ròpa agus chuir na h-uiread de bhalaich gu tìr air. Ach thill an soitheach gu port agus shlaod i an ròpa às ar làmhan, chaidh an tòrr balaich an sin fhèin. Tiugainn, a Mhuireadhaich, tha dà uair a thìde fhathast mus bris latha. Tha e na b' fheàrr a roinn taigh an uair sin. Thig gu leòr naidheachd dhuilich mus bris solas latha. an naidheachd 's a bhith a' cluinntinn san t-searmon, tha seo uabhasach. Tha thuigsinn e. A bheil naidheachd aig Dòmhnall agus Iain? Chan eil guth air a dhìth, chan eil fhathast. Seo na balaich a' tighinn leis a' chairt. Cha chreid mi, chì mi Dòmhnall. Chan fhaic mi e. Chì mi e, tha. Chan eil Iain an sin. An tàinig Iain? An e Moish? Chan eil Iain an seo. Tha e anns an Fhraing, ann am Field Hospital fhathast. Sin a chaidh a chantainn sa chùl. An e fuar? Chan eil. Tha obair ri dhèanamh. Tha e a' cuairteachadh am baile leis a' chairt. Feuchaidh sinn gun tilleadh. Faisg air na tha seo. Cuideigin ùr a bh' againn, ach tha gu leòr eile sa bhaile seo aig am bi feum air co-fhar an-diugh. Tha e cho math a